Haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ ha lehˬ dawˇ sha ve G'uiˬsha chi tiˉ piˇ laˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peu bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 4, 1 leh 13 awˬ kaˬ lehˉ lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 4, ka naˉ 4 hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo heh hpuiˇ mehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, caˇ daꞈ ve awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te leh taw piˇ ve yoˬ ceˇ. Heh hpuiˇ awˬ te te teˇ hkeh htaꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkeh k'o, dollar hpfuh 5000 laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui cawˬ nyaˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ htawˇ heh hpuiˇ htaꞈ g'aꞈ ceh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heh hpuiˇ hk'aw lo hk'aw lo teˇ nyi taˇ vaˇ le heh hpuiˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ mawˬ. Chi pa taw leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, awˬ tawˍ teˇ maˬ hk'aw lo yawˇ hui aˉ poꞈ k'oꞈ ehˉ te leh gaˆ tcuh taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve aˉ poꞈ k'oꞈ awˬ paˇ awˬ kui lo heh hpuiˇ 50 hkeh hk'e cawˬ tcuhˉ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ mehˆ shiˍ g'a nyiˉ te naˍ paw cehˇ te leh, ciˬ kaꞈ bai te leh yawˇ hui htaꞈ cheꞈ tuˬ ve cawˬ tcuhˉ taˍ ve 50 hkeh g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ le, Hpaˇ-oˬ, hpaˇ-oˬ, ha tuˬ ha tuˬ k'o nyi, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ shaˍ hteˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ve cawˬ tcuhˉ taˍ ve heh hpuiˇ 50 hkeh g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ shaˍ hteˇ hpehꞈ yoˬ law tehꞈ nyi ma taˍ ve hk'aw lo tawˇ g'awˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, kawˆ tuˬ cawˬ ve ho laˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ve nyi ma ngaˬ geh lo cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'a shuˍ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw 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 htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ le caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˉ ve, Hpiˇliˇpiˆ venˇ hk'aw lo gaˬ htaˇ hpehꞈ taˉ ve hpu taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo g'awˇ pui gaˬ htaˇ, oˇ kaˬ lo venˇ hk'aw lo neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, kuˇ puiˉ k'aoˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ pa taw leh, yawˇ htaꞈ canˇ ve chaw teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hpehˇ leh, shaˉ naˆ lo shiˍ k'ai ve, aˉ poꞈ k'ehˆ leh dawˆ ve le. Yawˇ hui htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve hkui sheh htaꞈ suhˆ hk'aw le htaw keu ve hk'aw lo, htawnˍ hk'aw lo g'a hkanˍ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ nyiˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha kanˉ te ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve chi hk'e le htawnˍ hk'aw lo g'a hkanˍ ve le. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ la ve le, maˇ k'oˆ law le. Htawnˍ hk'aw lo hkui sheh htaꞈ suhˆ hk'aw htaw keu leh hpeh taˍ ve g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve le. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui dawˇ nyi na nyi cawˇ ve na nyi hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh bon lawˬ g'a ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ law kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh htaꞈ le hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha hto piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, htawnˍ htawnˍ hoˉ jawˇmawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la taˉ ve htaꞈ k'awꞈ ve htaꞈ g'a taˉ ve awˬ lawn chi ma yawˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ leh, awˬ dawˇ nawˇ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw maˇ k'oˆ, ha lehˬ leh G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ te chehˇ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha chi htaꞈ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve, ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ pon teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ tuˬ, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai chehˇ tuˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e g'a hkanˍ ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ maˇ na leh, g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh, bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ ka naˉ ehˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma te cawˇ le tehꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ nyi tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'aw lo ka naˉ ehˉ 8 k'awꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve le tcuhˉ kuiˬ chi, awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve, heˍ puiˉ ve, maˇ heˆ heˆ ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi k'oˆ maˇ heˆ law le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ aˬ htoꞈ ma le, awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma le, awˬ tehˬ tehˬ ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi, hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi tuˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve a nyi ma hkawˇ k'o aˬ tuˆ awˬ kehˉ hk'e teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ dawˇ nyi tuˬ, awˬ tehˬ tehˬ cawˇ ve aꞈ tiˉ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, yawˆ yan keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ceˇ, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve chi, yawˆ yan keunˍ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma hkawˇ k'o goˬ teˇ hkanˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ tcuhˉ kuiˬ naˉ leh, awˬ meh hpu cawˬ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ dehꞈ dawˇ nyi tuˬ ve loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ceˇ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ htaˇ tcuhˉ kuiˬ chi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ chehˇ-aw laˇ. Chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ cawˇ tuˬ ve, awˬ k'awehꞈ maˇ te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve cawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo cawˇ ve tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ cawˇ ve htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ceˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ maˇ chaꞈ chiˆ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ kehˬ leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o k'o leh, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ceˇ, nyi sha ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ bon uiˍ ve, awˬ bon te piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi hk'e ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ tuˬ loˍ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ve, haꞈ k'aˉ piˇ tuˬ ve le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma teˇ maˬ, chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˇ ve venˇbaˆ taˍ ve teˇ hpaˍ tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Chi awˬ nyi sha ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ ve ceˇ, shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui maˇ g'aꞈ ca maˇ na. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ na chehˇ ve, daꞈ ve hpawˇ lo dawˇ nyi chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chaw k'oˆ lo maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ geh nawˬ hui g'a henˇ g'a haꞈ yuˬ leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te-oˆ ceˇ. Oˇ hk'e te ve k'o, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh dawˇ sha laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui hpawˇ lo kaꞈ, chi hk'e le le, daꞈ ve hpawˇ lo dawˇ nyi ve, cawˇ ve hpawˇ lo dawˇ nyi ve, daꞈ kehˬ ve nyi ma cawˬ ve, shu awˬ pon awˬ bon te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, chi hk'e hpawˇ tiˉ ngaˬ hui hk'oꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ geh chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ geh nawˬ hui g'a henˇ g'a haꞈ yuˬ leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te-oˬ ve, shaˍ kehˉ yehˬ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ cawˇ ve, henˇ yuˬ leh te chehˇ cawˇ ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve cawˇ daꞈ cawˇ kehˬ teˇ hpaˍ te ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw maˇ k'oˆ, dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh dawˇ sha laˇ ve k'oˆ ve awˬ bon chaw hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'oˆ lo dawˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ htoꞈ ma mawˬ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ ce. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ, haꞈ ve sha ve, dawˇ teꞈ dawˇ haˍ ve, hk'aˬ hk'e ve nyi ma luˬ ve g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ ve G'uiˬsha tcuh Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e le le hkanˍ g'aˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve le k'o, ka naˉ 13 hk'aw k'oˆ taˍ ve le, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh lo teꞈ chehˇ pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ leh, pawˆ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ dawˇ nyi htaˇ, te g'a ve hpawˇ tiˉ dawˇ nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'aw lo ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, te g'a ve hpawˇ maˇ heˆ leh, hkanˍ yuˬ puiˉ ve hpawˇ, hkanˍ g'aˇ ve hpawˇ leuˉ leh maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh dawˇ sha laˇ chehˇ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve, G'uiˬsha pa neˇ lo jiˇ te chehˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haiˬ ve, hk'aˬ ma haˍ ve, chi aꞈ kehˉ hk'aˬ ma haˍ la tuˬ ve, hk'aˬ ma haiˬ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˇ hkanˍ puiˉ la leh hkanˍ yuˬ puiˉ la leh nyi hk'aˇ suh puiˉ la ve awˬ hk'aw lo, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve a shu teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ hk'a shuˍ nyi ma taˍ puiˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, nawˬ maˇ shiˍ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, nawˬ geh lo a hkaw-anˬ maˇ g'a k'o, awˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a ve venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh pa taw leh, G'uiˬsha ve meꞈ hponˇ tawˆ la leh chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˉ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'aˬ ma haiˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha geh lo jiˇ daꞈ leh lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chehˇ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ha lehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ te le le hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ htaꞈ uˉ peunˍ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ vehˉ hpehꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ.